Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ipagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mang batak. Dagiti tugot, iti dana, tipiyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan at Tunet at taga-Kawayan City, probinsya ti Isabela. Ngamsakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Kapitan Jojo, Kagawad Lateng kan Brian, from Owel Valiente ti Kawayan. Happy birthday kanila kay ko Ricardo Bautista ti Binalonan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Shout out kada Luna Belio, Maria Aida Yaon, Maganay Lolita, kan Jasmine Rivera. Rufa Chavez, Darrell kan Jenny Ann Esguera, from Rubilin, Galisa. Happy birthday Jerlyn Joyce Manangan, from Nanay Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar. Belated happy birthday Apong Carmelita Rico ti Mayantok, Tarlac, from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Shout out kada Auntie Maribeth Soriano, Marivic Kalika, J. Rica Galvan, ken kay Ria J. Galvan ti San Cornelio, Cabal, La Union, from Mika Manungdo. Rumbawa ang Batali family, natatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel, from Melanie Rumbawa. Shout out kada Lucy Rivera Porzio, Glory Salonga, Shane Saingan, Erwin Cacho ken Nati Agustin. Happy birthday Mark Barit ti Aringay, La Union. Makablaawan pa ti Barit family, Ballesteros family, Sunga family, kastamat ni Leona Oribilio from lovely Sunga. Happy birthday Lucy Miracle Atanasio from Mami April. Shout out
out kadagiti batang Reyna Mercedes, isuda Owel Valiente, kagawad Jojo Valiente, Auntie Inga Acob, ken Latriel Valiente from Roque, Galiza. Magnos kanya Shika, kastamot dagiti kakabagyak di Tapurok 2, Parudon Sur, Apari, Cagayan, from MJ Antolin. Advance happy birthday kagawad Felix Fernandez Limon ti San Juan, Isabela. Makablaawan pa ti Matusalem family ti Barokbok, Isabela, from Nelia Limon. Hildo Sugitan, May, Sheila, Leslie, Audrey, Faith, Gwyneth ti Quezon, Isabela, from Juliet Sugitan ti Kuwait. Eteng family ti Mindanao, amin at taga Kabakan, Cotabato, Baltasar ken kastamat ni Jack Vida ti Bislig City, Surigao del Norte. Corpus family ti Rizal, Santiago City, Isabela, manangko dita Hong Kong ken UAE, ken dagiti sigud akakaduak dita Jessica Construction ti Quezon City, from Roland Corpus ti Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Shout out kada John Rick Princess Athena, Prince Kian de la Cruz, Villanueva, Acosta, Matusalem ken de la Cruz family. Antik dito'y Dubai, kan lakay ko ani Ian de la Cruz, from Jeneline Matusalem, ti Dubai, UAE. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Tonet. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilingad naklangan itinagan at Tonet, Manang. May saakmat kadagiti ribu-ribu anaayat amang tartarabay iti daytoy a drama. Taga Isabela akmanang, ijay kawayan. Adamot padas ko akayat ko apaikan biyag, tanam na maag amakaibati daytoy iti adal kadagiti dumdumngag. Nang runa kadagiti padak at asawa da, kat adda iti sabali apagilian amang mangged. Tapno may paaydalaang ti kasapulan ti pamilyada dito'y Pilipinas. Dua dagiti anak mi kanila kay ko, amay sa nga OFW. Sapay ko ma, tamapili mat amay drama ti padas ko, tatalaga nga idi paylaang, arapaap kon amay drama daytoy, dito'y programa yo. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Kumusta ti check up ni Nanang, bakit? Nagdanaga kita inyawag mo nga ipan mo ipa-check up. Nakarkaro pa'y kanyak Nakitak na binakas na sa bali tila nga na itay. Sapay itay ayabak amangan kat ko na maulaw ka no. Isong impa-check up ko na Kat, anyati ko na di doktor na nga eh. Imato ka no ti presyon na. Iso asino katan jay doktor na jay intad na maintenance ni Nanang. Kan adapay inayon na sa bali nga agas. Gimatang ka kuman na, Tonet. Wen, nakagatang akon. Masapon namin nga agtumar adagos itay. Kan ingatangak moton iti prutas. Tanapintas dayjay para kan kuana. Agyaman ak, Tonet Naimbaglangan tanda ka. Kaasimot ni Nanang no mabaybayan. Apay ko maabaybay aknay. Di kagdanag, takanayon mo't abambantayak ni Nanang. Pasensya ka na. Siguradong awan man nabatin iti inyawat ko kon kaswildo. Alangan mo't asaan ta agastusan ni Nanang. Diyak mo't kayat nga dadaka sa mapasamak kan kuana. Sana bale, tanag pa overtime di boss me. Ag-overtime ak tapno manayunan ti i-entrega kan kaswildo. Kita amat ba si Taboni? Amahan no si kamot ti agsakit no abusom ti bagim iti trabahom. Saan? Amo ka marigatan ka nagibad budget. Sakit mainayon pa iti kanayon na panagpaagas ni Nanang ko. Ganda giti maintenance na. Okay laang. Makalungaw tayong tumatlaang, Bonnie. Tinapatag, awan dakas ang mapasamak iti uray asino kada tayo.
Nanang, kumusta tirik nayo? Ay nasaya at matad anak ko. Sana kas itaya kala at matad na ulaw Anya ngamin ayatar aramidan nyo. Saan kayo kanumot ngamin ang makatal na ko na nito net? Nakarkaro ako mapsuta na wanar aramidak anak ko. Kan ba isa, saan mo't anadagsan at trabaho di mapanagkara, hindi ta parangan. Saan niya agpaiso? Ngam nagdaga ang itati panahon nanang. May bayan nyo ngamin dagita. Agtugtugaw ko ilat ng ditabal ko nahe no masikuran kayo dito o nagtibalay. Ikaasimot gamin di asawam arikos dito balay. Trabaho nan di amin na trabaho. Handa pa'y nagiti ubing parubuatan na mapanag-eskwela. Kabagilan na day tananang. Narigrigat na dadakil sa mapasamak kada kayo. Manipod ita, tungpalin nyo amin ni ibaga kada kayo nito netwine. Nalawan anak ko. Di nakpakadanagan. Apa hindi ka pala maturog? Mapuyatan kan Dapay trabaho minton bigat. Adang amin pampanunutok to net. Anya dayta. Anya ayat timang burburi-buri ti panunot mo. Pampanunutok namin niya awan ti mapasamak iti biyag tayo. No, kastoy lang ti klase ti trabaho. Adapay ni nanang anas ka na taripatuan tayo. Saan kumamot nga itulok ti Diyos ngam kasanon no adan mapasamak kang kuana. Pangalaan tayo nga iti gastusan tayo. Sa bagay, gusto ka lakay. Ang apay ay aday tati pampanunutom. Tonet, naskan nga isa ganaan na kita abanag. Isa mapampanunot kong tagaplay lang iti trabaho di balasiw tao. Agabrod ka? Sigurado ka? Uwan Tonet, tapno makalungaw tayo matbasit Ada di agency ng ibagbaga di katrabaho ka mabali na pag-applyan. Kat sika day tati amom anasayaat. Desidido akon. Mapanak iti agency ng ibagbaga kanyak ti katrabahwak. Agaplayak langan iti trabaho iti balasiw tao. Kumusta ti papan mo iti agency, Bonnie? Swerte ka talaga Tonet. Talaga nga ato ti kasapulan na ngagtrabaho iti balasiw tao. Nang runa iti factory iti Taiwan. Ijayin ti nag-applyak tapno makapanak adagos. Ay, sapay ko mga rodla kay mapagasatan ka. Taday tamot ti arapaap mo. Para iti pamilyata Tonet. Kan para mutan ka ni nanang ko. Kayat ko, di saan kayon to mutan na makamkamtod. Nang runa iti panagadaldag iti anak ta. Kasta mo tanda kiti kasapulan ni nanang. Basta ganad kay ti papanam Amok nagagat ka. Iso asigurado ang magustuhan dati trabaho mo iji factory. No bilang mapagasatan ka maala ijay. Dakkel tinamnama ka maala iji Tonet. Ado kami ang nag-apply para iti factory worker iji Taiwan. Ngam dakkel tinamnama. Kanayon positibo ni Bonnie nga asawa, iti anyaman akayat na agunudan man ang Emmy. Kas kumalaangan iti panag-apply na nga agabroad. Iti ababa sa Rita, nakapangarod ni Bonnie nga asawak ijay Taiwan, tapno agpaay a factory worker ijay. Kas taunay tiragsak mi ni katugangak manang. Nabati nga rod kanyak dagiti dua nga anak mi nagis eskwela,
ken ti masakit a katugangak. Inyunay-unay ti asawa, ajak kano baybayan ti inana, ta ipawit na ti amin a kasapulan na. Tinungpal ko nga rod ti pagrebengak kas asawa a naibati dito'y Pilipinas manang. Adu dagiti naragsakan iti panagabrod ti asawa, ngem adulat tamet dagiti saan manang Emmy. Kayo matgayam day ta Uncle Isko. Naimbag man ta nakapasyar kayo. Aywan tapasarak man ni kasinsin iseng. Kumusta nga ni nanang yaw? Medyo mayat matan Uncle. Nakarecoveran iti panagsakit na iti napalabas. Nasaya at nga rod no kasta. Aywan gayam tonight. Na magkumutanapan ka nun ni Bunay jay balasiw tao. Kasi ti Diyos Uncle, nakapanmatan iti napanalawas. Ani apagilyan nga iti napan na nagtrabahuan. Ijay Taiwan Uncle, factory worker. Kastaya. Nasaya at mata. Ang umlay, mga nagbaliw kamot na kaskadagiti daddo mga asawa dagiti nakabraw. Ha? Nakalipat na namin pinsan. Dagiti daddo ay sa bali pa din tinasumok na nga aramidan. Saan ta mapasamak na ita Uncle? Amok nga ilalaan ti pagbanbanugan ti asawak. Nang runa pa itan. Taaddan iji sa bali a pagilian. Nasaya at nga rod ano kasta. Tain nakman pa'y kumustaan ni nanang yaw. Nakman kay's istorya. Sige lang Uncle. Ingkailatan iti ayan ni nanang. Kan nga ay kasinsan. Kaasi ti Diyos, sa anak mo't kan akas iti sigod, akanayon ang maulaw, kan gumato ti presyon na. Ay, di ka nasaya at no kasta. Ay naanadam ti bagim kasinsan tapno, mayranod ka pa'y mutay ti pagbambanugan ni Bunay jay abroad. Naimbag nga road ta, naka-abroad mo tan kasinsen. Ngarod agam na'y bantayam jay manugang mau. Ha? Narikatan, amumot siguro dagiti madamdamag ka dagiti daduma nagabrod ti asawa na. Amo ka nasingpot ni Buni a kaanakak. Iso saan ang masulisog day jay. Hangam, di tayo mo ti manugang mo, no anya ti pudno a kababalin na. Nasingpot nito net, kasinsen. Nakaanos pa'y amang tartaripato kanyak. Well, nadaak ditan, ng paliiwom lata. Narigatan kasinsen. Sapay at dalangana. Dagiti kay dagiti mananggundaway nga alilaway. Ada puntom kasinsen. Anong sa bagay, saan anasam arumrumwar nito net? Kayat na ti agtali na dito'y balay. Ay nakasinsen, di ka kadagkam-kampantay. Basta bantayam ti amin agaraw na. Kumusta? Alay,
ita mo lang agkita tan. Uy, si Kamat Gayam, Georgia. Naimbag man ta na granata. Naroon di ka mga minin sumursurot ka na kami itong kalawisin da ka. Amo matan ti mudra akas kanyak. Ado ti as-asikaswan na. Naimbag kan ka awan responsibilidad mo. Talaga, sisi. Ay, bueno, may ka matagpasyar ay di salon ko. Tani, kasla na baybay amat na tabagim, oh? Ay, apo. O may ka matagpapintas, Asino ko matipapintasa kat awan mo't dito'y nilakay ko. Apay, ayan na ayan. Napan nagtrabaho iji abroad. Kasta ka di? Oh, di may mayat mananak ka na yun na napintas ka. Agasum nga, itatagaya mo na di abroad nila kay mo. Di atang kastusan para itibaghim. Pamper yourself, sisi. Agpa-beauty ka, Ala, bayam ta pasyaran kan tumaminsan. Oh, urayan ka, Ibagak ka na giti tropa. Mabaling ka na sumurot ka na kami. Agaliwaksay ka ba't paminsan? Kit isurot na kanto iti ayuyan mi. Tap nag-enjoy ka mat, sisi. Hello, Bonnie. Hello, Tonet. Kumusta kayo ngay? Naimbag ta nakaawag ka manan. Nasayaat kami mat ditoy. Ni Nanang ngay, kumusta? Saan ka din na dimikarte sakit na? Saanan? Di mo pagdanagan ni Nanang. Uray dagiti ubing, okay damat. Si Kangay, kumusta ti trabaho dita? Narigad. Nasgan nga anusan para iti masakbayan ti pamilya tayo. Ay, wan gayam lakay. Agpakada ako ma. Aw-awisan dak namin dagiti sigod agagayam ko nga agaliwak say mat sagpaminsan. Kunak nga agpakada akpay mat kan ka O di sumurot ka mat kadakwada sa paminsan Masabol mat nga agaliwak say ka, Tonet. Amo ka narigad to obra medinal daw. Sakat may naayong pay ni Nanang kung asa si kaswam. Agpayso? Palubusan nak? Ulin ko naklangaro din. Mapan ka, tapnong makarelax ka mo Agyaman nak narod lakay. Basta, agan nagkakanayon dita Tiragsak ko iti daydi agundaway, tadinak pinaay ti asawak, idi nagpakadakken kwa naman ng Emmy. Nabayag nga minen ajak nakakuyog dagiti gagayam ko. Tinaminsan nga isusurot ko kadakwada, nasunutan pay, aging gaati sagpaminsan, nagbalinan amasansan. Napadas ko ti simurot kadakwada iti bar, aging ga iti simurotak kadakwada iti pagsusugalan. Gaputa na swerte ak iti damo nga isusurot ko kadakwada iti sugalan, jak napupuutan, anaigumunak matan iti dayjay abisyo. Sa anak amakatal na, no sa anak amapan agsugal manang. Ti ipatpatulod ti asawak, ti kanayon ko nga ururayan, tapno addalaeng maaramat ko. Mas daaw pa yan ti katugangak, no apay amasansan amarabyanak nga agawid, tunggal rumwar kami kadagiti gagayam ko. Dimmakkel ti maipapaabak ko iti sugalan manang. Agingga iti nakapanunutak pa yan iti saan ang maiparbang tapno masustinir ko laeng tinasumok ko abisyo.
Hello, Lakay. Ay, pasensya kan taing mawagak. Adda ngamin emergency dito eh. Apay, anya tinapasamak dita? Ni Nanang, interay ko dito ospital. Kalaat ngamin anatumba, itay nalpas kami anangan. Indiretso da iti ICU, tamarigatan nga agangas. Anya? Diyos ko, anya di? Di ka madanagan. Okay, hindi ka sasaad na. Masapol lang nga agtali na agpay diti ospital iti sumagmamanong aldaw. Tapno maobserbaran da. Ngam awanan ti rumbang apagdanagam. Sapay nagato ti trabaho mi. Sana ka basta makaawit to, net. Ay, saanan? Siya kunti makaamo ka ni Nanang. Mangipatulod ka laangan iti kwarta nga usaran mi diti ospital. Sigurado adakkel ti mabusbos. Tadakat nga ro iti ICU. O sige, agi patulod ka dagos. Nabilang kurang ti patulod ko, iawag mo dagos kanyak. Sikan di makaamo ka ni Nanang. Wen Lakay, di ka agdanag. Sige tayo nagpay kitaan ni Nanang. Sige nga Rod, agi rin medyo kiti ipatulod ko itamot laan. Awagan naktumanan to, net. Tapno ang mukman niya ti kasasaad ni Nanang. Wen Lakay. Sige, bye. Aday ta. Agi patulod ka no itamat laan. Addan kwarta nga aramatag amapan iti sugalan. Mabayadak mat sigurong dagiti dadduma na utang ko. Kat makasubuta kon kadagiti abak ko iti sugal. Nanang, ada pa panak na importante. Nakaluto ako ni iti kaninyo kadagiti apo ko yo. Apay, mabayag ka kadi iti papadam, anak ko. Uwan Nanang, sigurado ang marabianak. Ay, agandad ka garud Masan-san ba't gaminan ti iruruar mo? Amagan no makasalaw ka iti managdakdakas, no kanayon amarabian ka nga gawid. Sana bale, taitultulod nak mo may sa agayam ko Nanang. Adalugan na dayjay. Ay, kastaya. Ayun gayam, imawag ka din ni Boney. Kumusta ka numutan iti ayan na? Kalkalpas may nagsarita Nanang. Nasaya at mati ka sa saad na ijay. Awan ka no ti rumbang apagdanagan tayo. Agkid-kid daw nga rod iti pasensya taman mano ang makaawag. Makumikom ka no iti trabaho da. Ay kaano-kano ngay nga agbakasyon. Ado ka no pa iti trabaho da Nanang. Ngaminton makawaya, amang no makaawid ton. Ay ikumusta anak to lang aruda no umawag manan anak ko. Ibagam nga aganad mo't iti ayan na. Wen Nanang, makadanon. Alang arud, mapana kong tagur-uray yung jikadwak. Makaamu kayon kadagiti ubing. Makan kayon to Nanang. Ay huwag, balasang ko. Ni Bonnie tumawawag. Diyak mabalin asong batan. Ama numadlaw na no sa dino ti ayan ko. Aday ta, awanan. Bayak pay laang. Ti amuna kat adda kami pay lang iti ospital. Taimbagak na inton bigat pay ang makaruwar ni Nana. Ay, sakana ka nakasubot a pulos. Kan nakautangak manan kadagiti gagayem ko. Tanaibos ti impatulod ni Bonnie a kwarta kanyak. Anyamot tan. Anya nga tamanan a pamuspusan ti aramida. Tapno agkakwarta akmanan.
ni anak ko. Si kakadingag paisaw. Siyak nga rod, nanang. Apay ada kayo ti nangilo ka titiri daw. Apay nakariin kayo pa lang kat rabiin. Ay, jak pa'y karod ang tuglap. Nalaw mo nagkan, anak ko. Apay ngagpuypuyat kayo kat nabiit pa yan na ospital kayo. Makapadakas kada kayo dayta. Anya ti ko naman anak ko. Na ospitalak. Nanang. Di mat na-ICU kayo pa'y? Kasa tinyawag kanyak nito net, hindi na ospital kayo. Nay, sa anak mo na ospital, anak ko. Ha? Awan tinapasamak kanyak. Kat no adda aklaang dito'y balay. Anya? Apay nga rin baga kanyak nito net, na ospital kayo. Sa dinatayan na? Ay, rimwarmanan anak ko. Itay pa'y bigat. Ha? Adda ka no napatagapapanan na. Kat aging gaita, saan pa'y asimbangpod? Anya? Tiyawanan ba na babae? Inaramat na kayo pa'y itikinasalawasan na? Ayan dagiti anak may nanang. Nakaturog dan anak ko. Napakan kumutidan. Sa dino nga ta tinapnapan ng dadya babae. Nanang, nabayag ka din nga aramidan na ti kastoy. Wen, anak ko. Kunak ano ang mong kaisumot ti ibang pagana. Palpalubusam ka no makasumurot ka dagiti gagayim na. Jak ilibak day tananang. Palpalubusak. Angam jak amo amasansan gaya man nakastitar aramidan na. Kat tinasakit. Inaramat na kayo pa'y. Tapno makadawat lang ang kanyak itidak kalagatad. Nga isok ano taramatan niyo i ospital? Ay, anak ko. Isumot lagay makastalauna yung ti panaggagar kong agawid. Tadagay maduktalak. Agaluwad kanyak na siya babae. Ay na, saan mo adangdangran anak ko? Amom nga umuna no papapanan na. Kanoan niya ti pangararamatan na iti kwarta. Diyak mo na niya ti maaramid ko apama na makitak nanang. Oray ka sumangpot di awanan bain. Naggapuam. Ha? Bonnie? Ada ka? Bonnie? Hindi na karakupan. Awid ka di pa'y dahito iti may sangay na. Naggapuam. Kwa, Bonnie? Apay nagulbod ka kanyak. Dinardaras ko tinagawid ta kahit ka makita ti sasaadan ti enak. Tako nam ana ICU. Ngam gayam, pasig na inuulbod dagiti imbagam kanyak. Pakawanan na, Bonnie. Kadwam ti lalaki, miso aparbango na nasimangpot ka. Iso tinangar-aramatam iti kwarta nga impatpatulod ko. Ako nam nga aramatan niyo iti ospital. Awan lalaking, Bonnie. Iti oray ka anuman. Saan ka ginulipan? Sa dinungar ti nagapam. Kanapay nga aramidam ti kastoy to net. Kakaasi ak nagtrabaho iti balasyo tao. Tapno maipaay ko lang ti amin nakasapulan niyo ditoy. Tila ang kidkid dawak. Asikaswam dagiti anak ta. Kastamot ta ni nanang. Ayan ti konsensyam to net. Pakawanan na ka. Aklo na ka nagulbudakan ka. Naramit ko ti kasjay. Naputa na igumo na kiti sugal. Ano tinaipaabak mo? Kan nakautang ka dagiti gagayam ko. Anya? Apay nasumok mo tagsugal. Sorry, sana na maulit. Nabayagan na kayat ko ngayon dyan. Lumawan pa nga laki ti pagbayad ko kadagiti nakautangag. Sana kigasang-gas at takmanan. Barang makasubutak. Babahan iti kwarta ngayong patulod mo. Pagawanan na, Bonnie.
Jak amo na niya ti sawak to net. Jak impagarup ama aramid mo ti kastoy. Jak pulos impagarup. Nanang, apay nga awan mo to ni Bonnie. Aring na nairida paklaang, ngam awan mo tan. Sa dino tinapanan na. Ay, dapan ka no nagpalambis, iti ayan ti katrabahuan na akadwa na nagbalik bayan. Nanang, pakawanan dak. Ay, amo kadak kalabasol tinaaramidak kada kayo kan ni Bonnie. Pagbababawyak ti amin, nanang. Pangaasiyo tatulungan dak. Tapno mapakawanak pa iti asawak. Bay ampay laeng tapno makapanunot. Narigat asabatan ti pudot ti ulo na. Amo ka makapagsarita kayon tuumot laeng iti nasaya. Sapay ko mata mapakawanak pa ni Bonnie, nanang. Ikari ka dyan ulitin pa'y tinaramid ko. Patpat gagunay ti asawak, nanang. Tunet, balasang ko. Katuray ka na kayo. Agidawak iti pamakawan. Inaramat kayo. Tapno mapatgan lang ti kidawag ka ni Bonnie nga asawak. Pakawanan da ko ma. Nalaos ti pa nagbabawik. Bay am anak ko. Taintun agsubli dito'y. Kasaritak to itinalapat. Amok, asaan ka akasta klase a babae? Amok ang mapakawadakan tumatlaang ti asawam. Kat maurnos tumatlaang ti amin kada kayo. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nagsublimat laang ijebalay ti asawak manang Emmy. Kas iti karikanyak ni nanang, kinasarita na ti anak na, sana kaminto pinagsango adwa. Kaslaak marunrunaw nga asin iti daydi agundaway. Awan apulos ti turod ko a makipinnereng iti asawak, gapu iti biddot a naaramid ko. Gapu iti panagkarik kan panagsapatak, napakawanak ti asawak. Ngam agingga iti nagsubli iti abroad, nariknak tinatamnay apan nakilangan na kanyak. Manipod nagsubli iti balasiw taaw ni Bonnie, diakon sinardayan ti kanayon nga umawag kan kwa na manang, tapno maipariknak tinalaos apan nagbabawik iti inaramid ko. Naunday apanawan akasta ti inaramid ko, ket jak pulos nakarik na iti bannog, taamok asyak ti ayan ti biddot. Kat babaan iti kaasi ti Diyos, iti simmaruno a panagbakasyon na, nagsublimat laeng iti sigod ti asawak. Mariknak a napakawan nakon, kan amok na ipatpatagnak pay laeng. Imbilang ko akapatgan a parabor kanyak ti namarswa, ti panagsubli ti urnos ni nga agasawa manang. Kat inan nadakday ta, tapno saanan amagamaran pay iti uray anya akita ti biddot. Ingka gumaakmet tinagaramid iti wagas, tapno matulungak ti asawak. Kan tapno addan pakakumkumikumak, kat jakon maawis pay iti anyaman akita ti bisyo.
Ininot anabayadak dagiti na utang ko kadagiti gagayem ko, tapno awanan ti rason amasansan amakisin narakak kadakwada. Kat maidyakon amamin pinsan ti bisyo, anaminsan anakaigumunak, adanda ni isupayan, tinakadadaelan ti pamilyak. Sapay kuma, tanakaibati iti adal ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Tunet. Tunet, pagayam ko. Nagasat ka, tanaadaan kay ti asawa, ken katugangan aman nakaawat, ken managpakawan akas kadakwada. No sabali laang tinagbalin akatugangam, amangan no isupay amismo ti mangibaga iti anak na nga isinanakan. Ngam di na inaramid, iti laksid nga iso ti impampambar mo, tapno patuludan na kalaang iti kwarta ti asawam. Pasensyakan pagayam ko, ngam talaga analabers ti inaramid mo. Agasem, takurang nala ipambar mo apim mo sayan ti katugangam, tapno patuludan na kalaang iti kwarta ti asawam, anak kakaasi nga agsaksakripisyo iti adayo a lugar. Siyak amismo pagayam ko, nagkintayagak iti inaramid mo. Tilaanan pagsayaatan na, nasapa na sukalan ti kasjay nga inaramid mo, kat nailintag mo mat tinasapa, babaan iti tulong ti mismo akatugangam, nga arig na inruruman mo. Agyaman ka kankwana, kan ipatag mo iti husto, taman manon ti masarakam akas kankwana, kan asawa akas kaniboni. Sapay kuma, tagbalin eleksyon kan katinapasamak iti pamilyayo, tapno ipamaysamlaangan ti imatang mo iti pamilyam, kan iti katugangam. Ipakitam ti respeto kan panagayat mo iti katugangam, aging nga addapay abiyag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, ito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan pandubo. Akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay amailidlidingag. Apay.
Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Romel at taga Baguio City. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Dofredo Cortel Peralta kan Campilla family, ti Barangay Taleb, Nagbukal, Ilocos Sur, from Sunny Dofredo Cortel. Reynaldo Jose ti Barangay Subol, Asinggan, Pangasinan, from Josephine Jose. Tejano family ti Bukig, Apari, Cagayan, especially ni Tatang Jessica and Inang Roslyn from Jen Tejano ti Taiwan. Oliver, Ivy, Mariel, Rochelle kan J.R. Gutierrez from Ivy Gutierrez. Inang Rosario Bersabal, Clarita kan Nelson Pahe, Shine kan Ian Reyes, Clarinel kan Makmak Pahe, Kabansag, Osalia family ti Samonte, Quezon, Isabela, from Benny Rose Paul Laya ti Barcelona, Spain. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Wilma Baroga, Judy Chavez, Jasmine Rivera, Rebecca Dulay, Joan Laseste kan Mr. Arthur. Bolosan kan Leda family ti Balawan, La Union, from William Bolosan. Inang Edith Boncag, advance happy birthday kan ka from Evelyn Malsi Bautista ti Roma, Italy. Abungan kan Infante family ti Vista Alegre, Bayumbong, Nueva Vizcaya, from Christine Abungan ti Hong Kong. Amin nga agtrab-trabaho dita simbaan ti Sinait ng runa ni Mariano Ilmeng Jr. kan dagiti naganak ko dita Dada Norte, Sinait, from Irene Makugay. Pamilyak dita Barangay Baraka, Bangar, La Union, kan dita Pasaleng Pagudpud, Ilocos Norte, ti Ortega kan Pansyan family, from Lucy Rivera Porcio. Pox de la Cruz, ang Juan Cabanela ti Lubing, San Juan, La Union, from Eson Jerome. Makablaawan pa ti Nesperos family ti Bangar, La Union, Cristobal family ti Madrid, Spain, Afalia family ti Milan, Italy, Kansagon family ti Green Park Village, Pasig, from Beng, Sagon. Ate Nicole kan Feby di Tabalasio, Taaw, The Hazel, Carol, Bonso Vix, Master Rexor, kan amin at taga Kilayon, from Broken Angel. Mamang Merly kan Papang Boy Paras, Jeya Camille ti Kayasan, Kamiling Tarlac, from Raquel Paras ti Hong Kong. Family G. J. Tens Bake Shop ti Alakapan, from Janelle Takal. Asuncion family ti Margaay, Narvacan, Ilocos Sur. De la Yola family ti San Jose, Nueva Ecija, from Loreto Asuncion ti Margaay, Narvacan, Ilocos Sur.
Reyes kan San Jose family kan Lumpia Rapper Boys ti Vigan City from Topher ti Pilar Abra. Makablaawan pa ti Tropang Pandesal. Isuda Jojo Latang Valiente Brian Galgalan from Owel Valiente ti Reyna Mercedes. Mangawang kan Quiñones Clan ti La Union, Pangasinan, Benguet, Ilocos, Kalinga, Isabela, Aurora, Nueva Ecija, Palawan, Tarlac Provinces from Francis Mangawang Quiñones. Bingaro, Susan, Joy, Kastamat Dazeni, Rose, Teresa Salem, Lady Bird from Juliet Sugitan, ti Kuwait. Happy birthday, Chiki Bagangaw Dagdagen from Bani G. Guita, ti Hong Kong. Ramil J. Marinduque and family, Padilla kan Alindayo family, ti Bagong Sikat, Purok 7. Uncle Cinti ti Paracelis kan Antik, iti Hong Kong, from R.D. Padilla. Alamo Maliaga, Bueno kan Banyel family, from Kuse Maliaga Alamo, ti Kaagaman, Apari West, Apari, Cagayan Valley. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Romel. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Kastamatan dagiti padak ana ayat amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad na plangan manang itinagan a Romel, taga Bagyo ak manang. Pamilyado kan addaan dua nga anak. Agpada kami kani Sonya nga asawak amang opisina, ket ti katugangak a babae ti mabatbati a mga asikaso kadagiti anak mi. Mayat ti trabaho mi manang, iso amakunak a medyo nasaliwanwan met ti adda pa nagbiag mi. Sapay kuma ta mapili met a maidrama ti pakasaritaak, taamok a makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngeg. Rugyak man nga ron ti agsalaysay. Naimbag ta nadagas mo dagiti ubing iti pagadalan, Romel. Wan nanang, adapay nga minison nga di opisina da, tada ka no pa meeting da. Inaktulatan sukunan inton madamdama. Ay, kasta ka de. Umuranto nga rodan apakanak dagiti ubing. Makikidan ka inton nanang. Tauray maudi kami inton kinison niya. Tama nga no mabayagan pa iti meeting da. Alang arod anak ko, tapno adda kagidan dagiti ubing amangan. Wan nanang, alang arot tagi na nakpay. Pangururayak iti awag ni Sonya, numapan kon sukunan. Kumusta ti meeting yo? Okay, Matt. Si Mangpat ngamin dyan may sa Big Boss ang naggapo iti Dubai. Dubai? Wan, di mat nagipatakdam da iti branch ti kumpanya may ijay. Successful ka no. Nagsayatan nga eh. Talagang ag-expand ti kumpanya yo ah. Wan nga rod, kat dumtang to kano ti aldaw, nga amangan no agala da kano ti mapan ijay nga aggapo dito ayan mi. Uy, naggasatan nga iti may destino ijay. Mayat ka no ijay Dubai kat. Kan adon ti Pilipino ijay. Day tangarod ti bagbagada. Swerte at talaga ti mapili. Depende ka no day ta iti performance, iti trabaho. Kasta talaga ah. Kitaan daan na imbag, no asina dagiti rumbang amay panijay. Sutso tilendak nga ro dagiti ka opisinaak. Amangan ka no may sa ka mapili. Hanggang kasanon nga nagbay sa amay sa ka mapili. Mapan ka ka di? Ay nalakay, narigat ti mang namnama. Iso adyak la pampanunutan day ta. Iso apunasam day ta iti panunot mo. Ta imposible a mapasamak day ta. Adu ti ka opisinaak a mas qualified pa ngem siya.
mapan kami agatang ita ka dagiti kasapulan diti balay. Anya dagiti awan. Ay na, ado anak ko, nang ruda ti abasto dagiti ubeng. Sana bale dagiti para kadakwada. Ta isurot min tulangan ida no grocery kami. Dagiti kasapulan nyo ananang, nang runa dagiti para iti kusina. Nalangarod ta ilistak tulangan dagiti awan. Makabo kayon to, no anya dagiti maluto amasida iti makadomingaw. Da kayon to ti agpanunot. Sige nanang. Aywan gayam, pumaydi aglabakan agplansya inton bigat. Kitaan yun ton dagiti mainayon iti badbado tayo, tapno mamin pinsan ang mailaba. Sige anak ko, sakton ti makaamo. Total adaak matlaang ditoy. Sige nga ron tayo nakagdigusan nanang. Agilista kayon, huston to norumwar kami ka ni Romel. Sonya, bakit? Kita'y pekas lang nakaon o nagtipampanunutan. Ada ka di parikot iti opisina yo? Awan matkit di. Pampanunutak lang di imbaga itay ti boss mi. Nag-emergency meeting kami ngamin itay bigat. May papanitan niya. Kan, apay nga iso ti pampanunutan. Kwamin. May saak ka no nga. Inrekomenda ti boss mi amay patulod iti Dubai. Ha? Kat kayat na amaamuan ti desisyon ko iti kabiitan a panawan. Anya? Sikat ti may saan napili amapan iti Dubai? Wan nga rod. Pampanunutak a napindas dahito nga oportunidad. Ngam, jakmat makapagdesisyon. Taamok pa'y ano anya ti makunam. Kasanon na dyak umanugot. No di ka palubusan. Akwa. Apay Sonya, kayat mo ti mapan? Kuma, no umanugot ka. Sayang amin dahito nga oportunidad. Sapay, mayat ti injaya da posisyon ko ijay. No ita, jak pa'y makapagdesisyon. Masapula pagsaritaan ta na imbag ti may papan iti dayta abanag. Ngamin, saan lang nga siya ti masiknan? No di kat kang runaan dagiti anak ta. O sige, kidawa kiti management, nga ikanda kiti naan anay apanawan nga agpanunot. Sakbay ama amuan dati desisyon ko. Kunak iti damo apaset ti surat ko manang Emmy, mayat ti biyag mi, tagpada kami kani bakit ko nga agtrabaho. Okay matan ti matmat gadan mi para iti pamilya mi. Ngamdimtang ti may nga oportunidad para iti asawak, anarigat apagkadkadan. Ngam ti desisyon ko ti ururayan na, sakbay nga awatan na ti jaya dakan kwa na, amapan iti sabali apagilyan. Mayat matket di dayjay manang, ngam pampanunutak laang dagiti anak mi. Saan da na iruam nga awan ti inada iti danada. Sigurado ang maikawad ang tulakit di, no muna, tatilaang katugangak ti kadwada ang mabatbati iti balay. Isunalaan tamanipod idi na ibaga ti asawa ti maipapan iti jaya dakan kwana, kat sa anak pa'y anagdesisyon, saanan ang maununi ti asawak. Iso nga ingkaddan ko apag saritaan mi iti nalapat, ti maipapan iti dayta abanag.
Sonya, madlaw ko kat kanayon ni awan gaganay gayam na da ka diti balay. Ken saan ka matagtagari? Ha? Ay, saan mata? Di ka naglibak. Katamuklatan na kapayakas na tijar mo. Talaga ka da kayat mo ti mapanagtrabaho ijay Dubai? Asino kumangay ti Madi? Ngam na saan ka nga umanugot? Okay laan. Amom Sonya, maragsakan ak matamay saka kadagiti napili. Kayat ko dayta, apay kat dinasan. Tilang pampanunutag kadagiti ubing. May kawad dalakit di, no ninanang mo lang tikad kadwada dito balay. Nangruna tanda mo't trabaho. Saan da maikawa no adda ka dito'y balay, Romel? Kasano arot na mapasamak dayta kat adamot trabaho. Apay no, agresign kan iti trabaho. Tapno si katikadwa dagiti anak ta dito'y balay. Anya? Diya ko nagtrabaho? Sikat nagtrabaho para iti pamilya tayo? Uwan, apay kat tinasaan. Dakkel ti masweldo ijay. Oray pagkadwaam ti sweldo ta adwa ita, dakdakkel nga amang ti masweldo ijay. Kabailak na ipaay ti pagkasapulan nyo dito'y. Sigurado ka? Kaya't mo asyak tagtagibalay? Ta sikat agtrabaho? Kumaan no umanugot ka. Total, adamot ni nanang akad kadwayo. Saan nga minakabailan ni nanang dagiti anak ta no isulaang ti mga sikaso kadakwada? Anya lang nga iti makuna dagiti tattao. No sikat umadayo, katsak tagtali na dito'y balay. Apay nga min ati ibagada ti pampanunutam. Awan bibiyang da basta agkinkin na awatan ta. Sonya, Panunutam ka di Romel. Para iti masakbayan dagiti anak ta ti panunutan ta. Basit laang da ito'y asakripisyo. ala marot. Umanugot ako na isitikayat mo. Katsapay ko ma, ta saan ta nagbidot iti daytoy a desisyon ta. Lukas ta, patuluyam ti ipapan mo iti sabali apagilian, anak ko. Wananang, sayang ti oportunidad. Manmanon adumtang ti kasto agundaway. Imanugot nga roda ni Romel. Wananang, agresign mo tan iti trabaho na. Tapno adakad kadwayo dito'y balay kadagiti ubing. Anya, ay, naimbag man tayo manugot. Kabalakmat nga si kaswan dagiti apo ko. Nanang, bakit kayon? Saan ang mabalin nga doon ay ti responsibilidad yo? Bayan nyo at tulungan na kayo ni Romel. Basta napagtungtungan nyo lakit di adasaya at tiba ipapan iti daita. Narigat no agbabawi kayon to iti udi na. Napagsaritaan min daytoy nanang, planchadon ti amin. Agresign ni Romel iti trabaho na, apaman ang makapanakon ijay Dubai. Abroad, mami? Panawan na kami dito'y, mami. Mapanak ag trabaho ijay. San abalit adamat ni daddy yo kan ni lola yo dito'y akad kadwayo. Wanmat nga min anak ko. Ada kami ka ni lola yo. Da kami ti mga sikaso kada kayong agkapsat. Ngam, kasanon numapan kag trabaho, daddy? Di ni lola lang tisangputan mi dito'y nagkapo kami dyan school? Saan, Jade? Ada ni daddy yo dito'y. Saan nga agtrabaho ni daddy yo? Tapno adan kadwayo dito'y balay. Ha? Agpaiso, daddy?
Wan anak, Iso nga agsingsingpot kayo kabayatan ti kaawan ko. Di yu suksukiran da daddy kan lola yo. Un, Mami? Ni daddy ti mangsukon kada kami di school, Mami. Wen, anak. Basta kanayon kanto nga umawag, Mami, ah. Wen, kanayo nakto nga umawag. Promise ko dayta. umawawag ni Sonia. Hello, Sonia. Hello, kumusta kayo? Nasayat mat. At iti pagadalan dagitan nakta. Anya kay kar aramidan nyo ita. Kalkalpas mila nga insimpakan ni nanang dagiti grinoserik. Kastamot ang dagiti pinalingkik nga abas tumi dito'y balay. Ginatang mamatla ang dagiti imbaga dagiti ubing akayat da. Siyempre mat agpaabak na mat aya. Basta amuda nga addan kwarta nga patulod mo, agilistada matan kadagiti kayat da nga pagatang. Nang runa dagiti balon day di pagadalan. Nasayat na rin no kasta. Ni, di mo liplipatan dagiti kasapulan abayadan di tabalay. Wen, Sonia, nakalista amin ang ababayadan. Ipasyar mo tumot adagiti ubing, kastamot ni nanang. Ay na, di mo pala yung bagbaga, kinidawon dagiti anak mo dayta. Iso nga inton malpas kami ang makimisa inton Domingo. Agdiretso kami inton ijemol. Ije ka na kami tiketa pagpasyaran kan panganan. Kasta aya, maala nga rod, umawag ak tumanan. Ipagamto ka dagiti ubing na umawag ak tumanan. Makamu ka di tanala kay. Aganad kayo akanayon. Kastamot kan ka, Sonia. Aganad ka akanayon dita. Manipod nagtrabaho ijay Dubai ni Sonia nga asawa, siya kun tinagtagibalay man ang Emmy. Taisukat nga rod ti kayat na, tapno maasikaso anaimbag dagiti anak mi. Pagyamanak matunay, taada ni katugangak a babae akadwak. Iti banag ko, talagaan na ikaw akmanang. Ta sa anak mat ana iruwam nga awan trabaho na, kan addalaeng iti balay. Aklunat manang, nagrigat, tasyak amin ti ag-budget iti ipatpatulod kada kami ti asawa. Kabayatan a dumakdakkel dagiti anak mi, dumakdakkel mo ti gastos, nang runa pay, tananginak at nga ruden ti amin a magatang. Ngamdimteng ti kanito at talaga asaanan nga umanay ti ipatpatulod na nga allowance mi. Awan mat nga rod ti pangalaak, tanag-resignak matan iti trabaho, isa anam na maaklatan ti ipatpatulod ti asawak. Ngamjak ni namnama tinagbalin a reaksyon na, iti na minsan a panagsarita mi manang. Hello, Sonia.
Pasensya ka na inawagan ka. Okay lang. Apay, ada ka di importante nga ibagam? Adda nga rod. Adda ngamin masapol abayadan di pagadalan dagiti ubing. Kan sana na kompleto ang nagatang ti amin nakasapulan iti balay. Anya? Saan nga imanay di impatulod ko akwartayo? Apay nga, Romel. Nanginang amin na magatang dito bakit? Inyan anay ko lang dagiti budget iti kalabas. Ngam ita, talaga saanan niya umdas. Awan mo't pangalaak at awan mo't trabaho. Sigod mo't nga umanay, saan aya? Kasano nga min ayater aramidam apa nag-budget? Amang ano tila kumporme mo't agat-gatangan nyo dita. Panunutan nyo asaan ko apidpidutan ti kwarta nga ipatpatulod ko kada kayo. Pagrigrigatak mo't laan. Pasensya kan Sonya. Sa anak mo't adumawat no da pagremedyoak. Ngam talaga ngamin niya awan na pulos. Sige, ibagam naman o di ka sa pulam. Ngam inton sumarunong nga ipatulod ko ti allowance yo. Ilistam tuman, no anya dagiti naggastusam tapno mo. Anya? Kaya't masawan. Ilistak ultimo magatang para dito balay? Katwan tapno amok no umanay ti ititad ko wano saan. Apay. Agdua-dua ka no pangipipanak iti kwarta? Anya ka mo't tenson niya? Apay mo't nakastangay. Aramidak ta amin na kayat mo. Itap pagdua-dua anak may panggap iti kwarta? May mayatan ti kasjay, tapno amuta nga agpadpada, no papapanan ti ipagpatulod ko akwartakan ka. Para mo't amin dito balay kan para kadagito ubing. Jak to pa'y mga alay tos usarag para iti bagik. Jak bus-bus-busan ti kwarta nga ipatpatulod mo itawan kas eskan na abanag Sonya. Nagadumot ka nga ibagbagam, Romel. Nagsimple lang mo ti bagbagakan ka. Ilistam laang dagiti gatangam, kunak. Sige daday tati kayat mo. Manipo dita. Ultimo asin agatangag ilistak. Di ka agdanag. Sana masaysayang ti kwarta nga ipatpatulod mo kada kami. Apay, Romel, anya ti mapaspasamak kada kayo mag-asawa. Dangdanggag mo takas lagsubsubang kayo itay iti telepono. Pagdua-duaan na kami ni Sonya nanang. Apay ka no asaan nga umanay di ipawpawit na akwarta kada tayo. Nay, itabad pa yakas ta. Apay, di na mo anang inaamin na magatgatang. Mainayon pa'y dagiti kasapulan dagiti ubeng iti pagadalan. Day tangarte pagsakitan tinakam ko nanang. Kaslakos kusitak mutan iti panang ipagarup na. Makitkita mo't no sa dino ti pangigasgastusak iti ipatpatulod na nanang. Ay katuan mat. Naa, nagloko mutan ni Sonya. Masyanak pa ikit din iti bagik. Gaputawan trabaho, kastoy mutan ti trato na kanyak. Jaklaim pagarup pa kastoy gayam ti pagbanagan ti panang palubos ko kankwa ng agabrod. Siya kunti dumaw dawat iti dispensa, anak ko. May babao na yun ti kinataok. Gapoy ti kastoy nga aramida ni Sonya nanang. Pasensya ka yun. Ngam no saan niya agbaliw ni Sonya. Ang mga no mapilitan ng agaramid itaadang asigurado at di na magustuhan. Barok, agparbang ka kuma. Siyak ti makaambo iti amin nga aramidan kan sakripisyo para iti pamilyam. Diyak lakit di itulok ang madadaal ti estado yung agasawa. Gapulaang iti kasta mapaspasama kita. Isa pa nga asim Barok, agparbang ka kuma. Di ka pa iluyos iti sakit tinakam mo. Gapo iti saan anaing kalintagan nga aramidan itaniso niya nga asawam.
Daddy, apay analiday ka? Saan mata, anak? Di ka naglibak, Daddy. Saan lasyak ti makadkadlaw iti kasta ajar mo? Oray ti kapsat ko, madmadlaw na mad. Sana ka naliday, kunakmat. Sigurado ka, Daddy? Uwan, anak ko. Adala pampanunutak. Ni Mami? Uwan. Pampanunutak ngamin, anyan ti kasasaad na itay jabalasiw taaw. Siyempre, adayo tayo kankwana. Sigurado akailiw na tayo mat. Nang runa da kayo iti kapsat mo.